الله أكبر، الله أكبر. ХӀежалъулги гӀумраялъулги шурутӀазул бицунеб фаслу. ХӀаж бегьиялъул шурутӀал. ХӀажалъе руго гьеб бегьиялъе ва гьеб тӀалъиялъе кӀиго батӀиял шурутӀал. ХӀажниги гӀумраниги бегьиялъе гӀоло цохӀо, хӀажниги гӀумраниги бегьиялъе гьечӀо цохӀо хӀаж яги гӀумра гьабулев чи бусурманав вукӀин гурони шартӀ. ШартӀ буго гъолъие бегьизе кканани бусурманав вукӀин, тӀокӀаб батӀияб шартӀ гьечӀо гьелъиеха. Аслуялдаго кафурав чиясул ва гьединго исламалда вукӀун кафурлъарав муртадасулги хӀаж бегьуларо. Кафурав чи кинаб бугониги гӀибадаталъе агьлулъун рикӀкӀунгутӀиялъе гӀоло. Кафурчиясул ккезехъ гӀибадат букӀинаха. ХӀаж гьабулев чи кафурлъанани, гьесулги хӀаж хола. ТӀалъизе кканани шартӀал нилъеда цере рицун ана. Цинги гьеб батӀияб руха, гьел буго хавсу рес букӀин, балугъав вукӀин, гӀакъилав вукӀин, рес бугев вукӀин. ГьитӀинаб лъимералъул хӀежалда хурхарал ахӀкамал. ХӀаж, гӀумра бегьиялъе мукаллафав, ай балугъав, гӀакъилав вукӀин ва гьединго жо батӀа бахъулеб гӀумруялде, ай 7 соналде вахарав вукӀинги шартӀ гьечӀо. Бусурманав вукӀин гурони тӀолаб шартӀ гьечӀелъулха. Цинги балугъав вукӀин, ялъунани хӀаддул имтияз авалдеха батӀа бахъизе лъалеб мумайиз вукӀин, гьелде вахарав вукӀин шартӀ гьечӀо. ГьитӀинаб кодоб кколеб вас букӀа, яс йикӀа лъимералъул ва гӀадалал мажнунасулгицин хӀажги гӀумраги бачӀуна. Гьел кӀиязасанго ният гьабула гьезда цадахъ вугев гьезул валияс яги гьез изну кьурав чияс. Эменги цадахъ вукӀун кӀудияв инсуца гьабун гьезул ният бикӀунаро. Эмен гьечӀого лъималазда тӀад хутӀарай йигони яги лъимералъул инсуца изну кьурай йигони, эбелалъ гьабуниги бегьула. Лъимераласан яги мажнуналасан, мажнун ккола гӀакълу гьечӀев чиха, хӀаж яги гӀумра бухьизе ният гьабулаго валияс, ай лъимералъул тӀалаб гьавулев чияс ният гьабила, дица ният гьабуна гьав дир вас МухӀаммад хӀаж бухьараллъун яги гӀумра бухьараллъун гьавизе абун. Асул хӀаж бухьинеха, гурищха, асул хӀаж бухьараллъун гъовлъидахъ вачунев цадахъ. Валияс жиндасан хӀаж бухьулеб лъимер яги мажнун аскӀоб букӀине яги дандехун букӀине шартӀги гьечӀо, гьезаса ният гьабулаго, дица ният гьабуна гьав чи хӀеж бухьараллъун лъугьинавизин абуниги гӀолеб буго, аскӀов вукӀине кколечӀо тӀогоха. Гьезаса ният гьабун, хӀажги бухьун, валияс цогиясда цадахъ хӀаж тӀубазе риччан тезеги бегьула. Валиясе гьединго бегьула, вали абураб жо лъималазда тӀалаб гьабулев чи абураб жо вали абураб жо. Гьединго бегьула 7 соналдасан борчӀарал лъимералъулги хӀаж бухьиялъул ният гьабизе. Валияс изну кьедал гьеб лъимералъ жинцагоги бегьула ният гьабизе, валияс гьабеян абизегӀан гьеб лъимералъул гьабураб ният рикӀкӀунаро. Мос малъун лъимада жиндагоги абизе бегьулеб цинха. Лъимералдасанги мажнунасдасанги хӀажалъул яги гӀумраялъул манасикал, ай гьелъул гӀамалал гьеб бухьиялъул ният гьабураб валияс жинцаго гьабун тӀубаларо. Гьеб лъимер яги мажнун щибаб бакӀалде, тӀавафалде, сагӀюялде, ГӀарафалде, Муздалифа, Минаялде, гьел киналго жалго рачизе тӀалъула. Гъос хӀеж бухьанищ, уже цадахъ рачин ккола цинги гъолха. ХӀаж бухьиялъул ва тӀавафалъул суннатаб как валияс бала гьезасан ниятги гьабун. Суннатаб как разе ккола уха, суннатаб как рали бакъазе, как базе суннатаб бакъу, хӀаж бухьинал цебеги бала кӀиго ракагӀат, тӀаваф гьабун хадуги бала кӀиго ракагӀат, гъоб лъималда анжа гьитӀинал гьечӀав, ин лъимер вуна релъинани, жунуца ккурав чунани, гъосул бакӀалда бали буго цинги тӀаваф гьабизе КагӀба сверунги сверизаризе бегьиларищ гъол, цинги ГӀарафалда чӀезаризе бегьиларищ, гъодин жалго чӀезаризе кколев цинги гъолха. ТӀаваф гьабулаго, лъимералъулги мажнунасулги ретӀелги черхги бацӀцӀад букӀинеги, гьезул гӀаврат бахчун букӀинеги тӀадаб букӀиналъулъ хилаф гьечӀо. ТӀавафалде рачунаго, гьезул какие чуризабун букӀине шартӀ гьечӀилан буго. Амма валияс гьезасан какие чуриялъул ниятги гьабун, гьелги какие чуризарун ругони рекъараб бугин абулелги руго. ЧӀимхал рехизе гьезда кӀолеб бугони, гьел риччан тела. Данде кколеб гьечӀони, гьезухъе кодореги кьун, гьенисан росун, валияс рехила, гьездасан къасдги гьабун. Гьезул рехизегӀан валияс цин жиндирго чӀимхал рехун вукӀине тӀалъула, гурони гьезасан ният гьабун рехаралги валиясдасан жиндасанго рехараллъун рикӀкӀуна. Цин хӀежалъул къагӀида буго, цинги чӀимхал рехиялъул къагӀидаха, дуба чӀимхал рехун бабуха хасаб, цин цо чияс, цоги чияс унтарасдасан рехизе бегьула, бажаруларасдасан рехизе бегьула нилъецаха. Гьанже цоги чиясдасан рехизе кканани, цин нилъерасдасанго рехараллъун букӀине ккола доб. ЧӀинха цинги нилъего тӀуман букӀин ккола, цинги гурунани гъозаса рехизе буго редиго, гьитӀинаб лъимералсан рехулеб мехалъги, цин жинца рехараб букӀин ккола, цинги гурунани жавабархъци. Цониги Цониги чахъу хъвезе тӀалъулеб гӀакӀа гьеб лъимералда тӀаде кканани, гьес цониги тӀадаб жо гьоркьоб биччан яги бокьун гьеб лъимералъ жинцаго цониги хӀарамаб жо гьабун, гьеб валияс жиндирго малалсан кьезе тӀалъула. Гьединлъидал гьес гьев гьукъизе ва цӀунизе тӀалъула хӀеж бухьун хадуб хӀарамлъулебщинаб жоялдасан. 7 соналде бахинчӀеб гьитӀинаб лъимералъ гьабураб жоялда гӀакӀа бачӀунаро, я гьелъул боцӀиялде, я валиясул боцӀиялде цӀакъ гьитӀиналъ гьабураб гӀакӀа кколаро боцӀиниха. Балугълъиялде рахинчӀел лъималазе гьез гьабураб лъикӀаб гӀамалалъул ва тӀагӀаталъул кири хъвалилан буго, гьез гьабураб квешаб гӀамалалъул мунагь хъвалариланги буго. Живго вахъун жинцаго ниятги гьабун, жинцаго кинаб жоги тӀубазабун хӀаж гьабизе бегьулевлъун вукӀине кканани, 7 соналъун тӀадехун ворчӀарав гӀумруялъул бусурманчи чи вукӀараб гӀола. Амма балугълъичӀев чиясул хӀаж бухьиялъул ният рикӀкӀунаро, хӀажги бачӀунаро гьесие инсуца яги гьесул тӀалаб гьабулев чияс изну кьедал гурони. Исламалъул фарз тӀаса ккезе кканани, гьелъие рес бугев чи вукӀине шартӀлъуларо. Налъуде гӀарацги босун, гьанже исламалъул фарз ишха, хӀаж исламалъул рукну буха, гьеб рукну тӀубаравлъун вукӀине кканани, батӀаго рес бугев вукӀин кколароха чияда, цинги чияхъа гӀарацги босун гьабуниги балугъав, гӀакъилав, узденав вугеласан гьесул хӀаж тӀубала. БалугълъичӀев чияс инсул изнулалъун яги лагълъун вугев чияс сайидасул, хазаинасул изнулалъун хӀажги гӀумраги гьабунаниги, гьезда балугълъун хадуб ва тархъун хадуб цӀидасан хӀажги гӀумраги гьабизе тӀалъула. ГьитӀинаб лъимералъ гьабунани хӀаж-гӀумра, цинги балугълъун хадуб гьабизе, хадубги гьабизе ккола гъоз, цинги гьитӀинги гьабураб гӀолароха цинги. Уже тӀадаб букӀана гъоза дуе ракьалде щунги вуго цо кӀиабизеги дуе гьабизе тӀалъула гъоса хурхун букӀана гъоб гьитӀинго гьабурав чиясда. БалугълъичӀев чиги, жундуца ккурав чиги хӀаж гьабулаго камиллъанани, ай, балугълъичӀев балугълъун вачӀана, гӀунаха, цинги жундуца ккурав чи вигьун вачӀанани, ва гьеб ГӀарафалда чӀела цебе кканани, яги ГӀарафалда рукӀаго гьенир чӀеялъул заманги нахъе букӀаго камиллъанани, гьезул гьеб хӀаж тӀубаралъун рикӀкӀуна. Гьединго тӀубаралъун рикӀкӀуна гьезул хӀаж ГӀарафалдаса нахъе руссун хадур камиллъанани ва заман борчӀиялде нахъе ГӀарафалдеги чӀанани. Мисалалде, гъоб ГӀарафа буго хӀежалъул аслияб жоха. Гьанже ГӀарафа магӀарда вукӀаго, цинги балугълъана лъимер, цинги чи ханже балугълъиялде вахарав чи вукӀана хъо балугълъичӀев жиги, цинги эгри жундуца ккурав чи вигьун вачӀана ГӀарафалда вукӀаго. Илаха гьесул хӀаж бегьула. ГӀарафалдаса нахъе вилълъун тун хадубги гьабун ккананиги, хадуб, масала, ГӀарафалдаса Муздалифалде ун вукӀана, дувасан цинги тӀавуссун нахъеги ГӀарафалде вачӀанани гьеб балугълъун хадуялъани жундуца кквей тӀаса ун хадуб. Гьеб мехалъги гьесул хӀаж рикӀкӀуна кӀиабизеб ГӀарафалда щванани, уже гьесул исламалъул аслияб фарзияб хӀаж тӀаса ккаралъун вукӀуна гъов. Гьез сагӀю гьабун букӀун батани, цӀидасан гьабизе тӀалъула. Цинги сагӀю Маккаялда вачӀараб мехалъго, жиги ГӀарафа къо щвелдего, цеце къояца ав жиги балугълъилдего гьабизе рес бугонаха, тӀавафу къудумалда хадуб гьабизе рес бугонаха сагӀю. Доб сагӀю цӀидахъин гьабизе ккола ханжи, уже балугълъун вугелъул. Эм ГӀарафаги, тӀавафул ифадал аввал хадула хӀежалъул рукнулъун бугеб, ани бачӀинаха гъобги, сагӀюги асул балугълъун хадуб кколеб буха, эм асул хӀеж тӀокӀ кӀиабизе гъоласа хадуб хӀежалде ине кколароха. Эсул абатӀин барци баян тӀарацинха. Фаризаяб тӀавафалъулги гьебго хӀукму буго, ай, гьеб цӀидасан гьабизе тӀалъула, ГӀарафалдаса нахъе вачӀараб мехалъ гьес гьеб гьабун букӀун батани. Цогидаб жо цӀидасан гьабизе тӀалъуларо. Гьев кӀиясулго цояв гӀумра гьабулаго камиллъанани, гьелъулги гьединабго хӀукму буго ва гьелъул тӀаваф хӀажалъул ГӀарафалда чӀеялъул бакӀалда буго. ГӀумра гьабулев чи, гьитӀинав чи, цинги тӀавафги сагӀюги гьабилалде бусурманлъанани, ялъан тӀавафи сагӀю гьабун бусурманлъи доб балугълъананиха. Ялъан жундуца ккур тӀаса анани, цинги гъосул гъоб гьабураб гъоб гӀумра, исламияб гӀумралъун чӀолаха, цинги букӀин кколел рукнулъун чӀола. Гьанже гъоб нагагьлъун тӀаваф сагӀю гьабун хадуб балугълъананиги, цӀидахъин гъозал гъос гьарунани тӀаваф биххилалде, сагӀю биххилалде, цинги гӀумра биххилалде ха цинги ха, гӀумра биххилалде, цӀидахъин гьабунани, гьеб мехалъги гъосулги рикӀкӀуна цинги гъоб аслияб фаризаяб гӀумра гьабуралъун. Лъазе бицанаха хӀажгин гӀумра бегьиялъе шартӀал. Нахъеги абунани, бегьиялъе шартӀ буго цохӀо бусурман вукӀин. Лъазе бицана цинги гьитӀина лъимер, 7 сонгицин бачӀеб бугониги лъимер, эбел-инсуца гъосие гӀоло ниятги гьабун, дица аб чи гӀумралда, хӀежалда гъоте лъугьин абун, хӀежалда вачанани, цинги хӀежалда шартӀал цӀунани гъосда гъоб тӀаса ихӀрам ретӀин кколаха, цинги гъожал гьарунани, гьагъасулги гьаб хӀаж бегьула. Амма гъосул гъоб паризаяб, жиндирго рукнулъун бугеб, ай хӀаж балугълъараб мехалъ, хӀаж тӀубарав чилъун гъов вукӀунаро, гъосда кӀиабизеги хӀажалде ине тӀадаб букӀуна. Цинги, амма доваго, доваго заманалда балугълъанани, гьеб мехалъ цинги гъосул ГӀарафа къо борчӀилалде, ГӀарафа къода вукӀине гъосие щванани, гьесул хӀеж тӀубала цинги, сагӀюги, тӀавафул ифаза гьабун, доба хадуб бицина хадуб щиб жо абали, эб кӀиябго жо, нагагьлъун гьабун батани, эбги нахъеги гьабизе ккола гъос. Суал бачӀунани, гъоб бачӀуна, кинила балугълъи рес букӀунилан, балугълъи буго, чи макьилъ ккани, лъалеб жоха, гьеб макьилъ кканаха гьев гьенив вугеб заманалда, гьелеха нач балугълъана гъов. ХӀажги гӀумраги тӀалъиялъул шурутӀал. ХӀажги гӀумраги тӀалъиялъе ункъо шартӀ буго: ислам, ай бусурманав вукӀин, таклиф, ай балугъав гӀакъилав вукӀин, лъабабилеб узденав вукӀин, ункъабилеб нухалъул рахъалъан хӀалкӀолъи, нухдасан ине кӀолев вукӀинха. Аслу кафурав чиясда хӀажги гӀумраги тӀалъуларо. Ай, гьесдасан гьел дуниялалда тӀалаб гьабуларо. Аслу кафурав аб чи хай, киданиги бусурманав вукӀинчӀев кафуравго чи, гьесда хӀежги гӀумра тӀалъуларо. ТӀалъуларелъул магӀна, хӀежалде айин абун, усталъ цинги абуларо, шаргӀалда, дуниялалда цинги устаса хӀеж тӀалаб гьабуларо, цинги гьабуларо. Ахираталда гьесие гьеб кӀиябго гьабунго тӀалъухъ гӀакъуба букӀуна. Дуца бусурманлъизеги бусурманлъун, хӀажги гӀумраги щай гьабичӀони гьелалас гьикъула уста, амма дуниялалда уста хӀежалъулги гӀумралъул цӀар бахъулев чи унаро, щай гъосул аслияб шартӀ гьечӀелъул гъурщ, гъов бусурман чи гьечӀелъул гъов. Ва гӀалайкум ассалам ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Аслу кафурав чи, ва гӀалайкум салам, куфруялда вугеб мехалъ, бечедавги вукӀун, мискинлъидал исламалде вачӀани ва цинги гьев хванани, хӀажги гӀумраги тӀалъичӀого хваралъун рикӀкӀуна. Цо чи вукӀана бечедав чи кафурав вугеб мехалъ. Бусурманлъанаго, ялъан бусурманлъанаго мискинлъанаго, ялъан мискинлъараб мехалъ бусурманлъанаго, исламалде вачӀараб мехалъ гъосул гьечӀо хабар, хӀежалде ине рес гьечӀо гъосул. Гъосда цинги хӀеж тӀалъуларо, бецӀизе кколаро, щай гъосухъ гъоб исламалде вачӀун тун хадуса дове ине рес букӀинчӀелъул гъосул. Исламалдаса ватӀалъарав муртадасул хӀукму батӀияб буго. Муртад абурав чи ккола бусурманавги вукӀарав, цинги ислам тарав чи. Гъосул хӀукму батӀияб буго, гьесул хӀукму къокъ абунани, кинаниги ахӀкамазулъ гьесие нух къварид гьабула шаргӀалъ, цинги гьесие нух къвакӀизабула, кьваризабула. Масалалъе, кинха гьесул бугеб? Муртадлъиялда вугеб мехалъ, гьесул хӀалкӀолъи букӀун батани, цинги тавба гьабун исламалде вачӀани ва мискинлъиялда хванани, гьесул габуралда Аллагьасул налъилъун хутӀула гьеб кӀиябго. Гьанже мусулманав чи вукӀарав чи муртадлъана, муртадлъараб заманалда ислам танахъо, исламалдаса анагъо, бечелъанагъо, ресалде ккан вукӀанагъо, хӀежа, муртадлъун вукӀичӀанани гьагъаб моменталъ хӀеж гьабизе тӀалъилеб хӀалда рес гьекъана гъосул муртадлъараб мехалъ. Гьагъаб мехалъ хадуб нахъе кӀиабизе бусурманлъанани гъов, мискинлъун ватаниги кӀиабизе бусурманлъараб мехалъ, тӀад гӀумра-хӀажгун, гӀумра-хӀаж тӀадаблъун букӀуна гъосие, щай гъов муртадав вугеб заманалда букӀарабги рес хӀисабалдеги босун, гъосда тӀад гӀумраги хӀажги хурхуна. Гъов хванани, гьеб гьабизе рес гьекъечӀого хванани, гъосул тӀоцеве, гъосул магӀишатги бичун, щиб батани гъосул бугеб жоги бичун, гъосасан хӀеж, гӀумра гьабизеги тӀалъула. Гьединго хӀажги гӀумраги тӀалъуларо таклиф гьечӀев чиясда. Таклиф ккола балугъав, гӀакъилав гьечӀев чиясда тӀалъуларо. Бегьула, лъебисан, амма тӀалъуларо гъосдагъо. Лагълъун вугесдаги, гьединго нухлул рахъалъан хӀалкӀолъи гьечӀесдаги. Гьел чагӀаздаги тӀалъуларо, цинги лагъас тӀалъуларо гӀилла буго, лагъ вуго сайидасул мутӀигӀлъизе кколев чи, гъо хазаинас мутӀигӀлъизе кколев чи. Гьеб мехалъ, гъосда Аллагьас хӀеж тӀад гьабунчӀо, щай гъов цогидав чиясе мутӀигӀ гьавун вугелъул Аллагьас. Нухлул рахъалъан хӀалкӀолъиялъул баян. ХӀежалде ине нухлул рахъалъан хӀалкӀолъи бикьула кӀиго батӀияб хӀалалде. Яни нухлул рахъалъан хӀалкӀолъи шартӀ буго нухдасан хӀежалде ине рес гьекъей. Гьеб кин бичӀчӀулеб? Гьеб бичӀчӀула кӀиго батӀияб хӀалалде. ТӀоцебесеб жиндирго черхалдалъун тӀубазе хӀалкӀолъи букӀин буго. Черх сахаб букӀин гъосул, дова инеги ун, хьвадизе хьвадун, цогидаб гьабун, гӀумра хӀеж гьабизе кӀолев вукӀин. Гьеб буго цо. КӀиабилеб жиндирго бакӀалда ижараде ккун цинги чи витӀизе хӀалкӀолъи букӀин буго. КӀиабилеб цинги Дуго ин кӀоларунани, чи витӀизе рес бунани, гьебги хӀеж гьабизе кӀолелъун рикӀкӀун цинги. Жинцаго жиндаго черхалалъун хӀажги гӀумраги тӀубазе хӀалкӀолъи букӀиналъе руго кӀиго батӀиял шурутӀал: бихьиназеги руччабазеги гӀаммал ва руччабазда хасалги. Бихьиназеги руччабазеги гӀаммал шурутӀал: жиндирго нафсалалъун хӀеж тӀубазе хӀалкӀолъи букӀине ккани ункъо шартӀ буго. ТӀоцебесеб, нухалъул рахсхъуразе боцӀи-малги рекӀине жоги букӀин. КӀиабилеб, чорхол сахлъи букӀин. Лъабабилеб, божи бугеб нух букӀин, хӀинкъи гьечӀехун, рагъ бугеб бакӀалъ гӀер ин тӀалъуларо нилъеда хӀаж. Ункъабилеб, хӀежалде щвезе заманалъул рахъалъан рес букӀин. Гьанже дур исана хӀеж дуда тӀалъизе ккани, цинги хӀежалде ине заман, инегӀанасеб замана букӀине ккола духъе кодо гӀарац щун тун хадув гурищ цинха. Масала, хӀеж байхьизе кӀиго ван тӀокӀаб мехалъ духъе гӀарац щванани, цинги кӀиго ван тӀижа мун дуе щвезе рес гьечӀони витлъахъун гӀоса унчихъ, мисалалъе, цоги алъ унчи, гьеб мехалъ, алъун жакъа кӀиго вантӀас дагь абизе бегьилаха, цинги анкьиса дуе, гӀадуе машин, гӀодос машин щолаха дуе, гӀодос ун заманалъ хӀеж абизе лъабго къо хутӀараб мехалъ щвана духъе гӀарац. Рес гьечӀо мун дуе ине. Дуда хӀеж тӀалъуларо исанасеб хӀежха. ХӀежалде инеги нахъе вуссинеги жиндиего расходалъе гӀураб боцӀи гьечӀев чиясда хӀажги гӀумраги тӀалъуларо. Дуе инеги, нахъе вачӀинеги, дова вугеб заманалдаги, цинги дова вугеб заманалда рукъалъул агьлуялъеги гӀураб жо букӀин ккола, нахъе гьечӀони тӀалъуларо. Гьеб кинабго жоялъе гӀолеб боцӀи гьечӀев чиясул нухда щиб бугониги хӀалтӀи гьабун ва гьеб тӀалаб гьабизе рес батанани, гьелдаги божун къватӀиве вахъизе гьесие бегьула, амма гьесда гьеб шаргӀалъ рахъалъан тӀад гьабуларо. Масала, мун вугони цо поезда махщаве чи, кодо гьечӀо духъа, амма доб нухасан балагьула ин рес вунани, гьедин ине бегьула, амма айн абичӀо шаргӀалъ цинха. Сафар къокъаб бугони, гьев Маккаялда чӀарав чи вукӀун, яги Маккаялдасан кӀиго мархӀалаласан, ай, как къокъ гьабизе бегьулеб манзиласан гӀагарда гӀумру гьабулев чи вукӀун ва цо къоялъ чамалиго къоялъе гӀолеб гӀанасеб жо гьесие хӀалтӀун щолебги бугони, гьеб мехалъ гьесда шаргӀалъ хӀажги гӀумраги тӀубазе къватӀиве вахъине тӀад гьабула. Маккатун дов аскӀоса гӀедув чиха, жанихун вучи, цинги цо къоялъ хӀалтӀанани чанго къоялъе гӀураб жоги бугони, аси дагьаб къоялъ гӀеларищха Маккаялда жанив чияс хӀеж гьабизе ккезе мехалъ къваригӀинеб. Гьеб мехалъ гьесда тӀалъулаха цин. ХӀалтӀун боцӀи балагьизе махщел гьечӀев мискинав чи нухда гӀадамазда гьардон гьеб балагьизе кӀолев вугони, гьесие карагьатаб буго гьелдаги божун къватӀиве вахъизе. Гьардиларищ жугьин абун къватӀиве вахъине карагьатаб буго кколевха. ХӀаж тӀалъизе кканани, хӀаж тӀалъизе кканани, батизе шартӀлъулеблъун бугеб гьесие нухалъул рахсхъвазе гӀолеб боцӀи гьеб букӀине шартӀ буго, тӀокӀлъулеблъун гьесда тӀад бугеб налъиялдасан закат, кафарат гӀадинаб Аллагьасул налъи букӀа яги гӀадамазул налъи букӀа, заман цӀараб букӀа, цӀачӀеб букӀа, батӀалъи гьечӀого. Ай, хӀежалде ине кканани, цинги теда бицан хадув цебе нухда расход къварагӀунин абун. Гьанже доб нухда нилъехъ кодоб бугеб, нилъеца нухда гьабизе бугеб расход букӀине ккола, хӀеж тӀалъизе ккани, нилъее необходимый, цинги нилъер агьлуялъе кваначӀого гьетӀинги гӀолебги цо, мисалалъе, нилъер налъиялдаса тӀокӀлъараб, закаталдасан бакъ тӀокӀлъараб, кафараталдаса тӀокӀлъараб, цинги гьединаб жалалдаса цинги тӀокӀлъараб. ТӀад кафарат кьезе кколев чи вунани, чияр кьезе налъи бугунани, гьединго закат бугун дуца кьезе кколеб. Ил жоги кьечӀогун гӀарац тӀокӀги гьабун дуда хӀеж тӀалъуларо. Ил жалги тӀуран, эзухъ кьун хадуб бугуни ккола цинги алъуха. Гьединго гьеб букӀине шартӀлъула гьесул роз къор хутӀулел жинда нафакъа тӀалъулел хъизан-лъималазе цеве нахъе живго вачӀинегӀан нафакъа кисваталъеги ва гьеб гуребги гьезие хӀажатабщинаб гьезда тӀалъулеб, гьесда тӀалъулеблъун бугеб жоялъе гӀолеб жоялдасанги тӀокӀлъулеблъун. Цинги гьединго хӀеж тӀалъизе ккани, дица цинги абураб къайдаха, рукъалъул агьлуялъе ретӀинеги квинеги гъодинаб чагӀазул бугеб жо чӀезабун букӀине ккола аз, ракъизе гъолги гьарун, ялъуни ретӀел гьечӀого гъолги тун, жанир рукӀа гьечӀого гъолги тун, хӀежалде ине тӀалъуларо, цинги гьеб ин хӀежал ине бихьизабуриги гьечӀо. Налъи тӀад бугев чиясул кодоб бугеб боцӀи налъи тӀубазе яги хӀаж гьабизе, гьеб кӀиялъулго цоялъе гурони гӀолеб гьечӀони, гьесда хӀаж тӀалъуларо. Гьабунани хӀажги гӀумраги тӀубараллъун рикӀкӀуна. Налъи бетӀергьанчиясул изну бугони, налъул бетӀергьанчиясул изну бугони, гьеб тӀубазе инеги бегьула. Налъул бетӀергьанчиясул разилъи гьечӀонани, гьев хӀаж тӀубазе ине бегьуларо, гьесда налъи цебе ккезабизе тӀалъула. Дир гӀарац босун мун хӀежалде ине бегьуларо, хӀарамлъула дуе, цинги хӀежалде вахъине гьединги гьавун. Гьединго гьеб тӀокӀлъулеблъун букӀине ккола гьесда рекъараб минаялдасан, ретӀелалдасан, рукъалъул чара гьечӀеб къаялдасан, гӀалимчи вугони гьесул тӀахьазасан. Гьел гьаздасан тӀоцебе ккола, ай, гъол жал росизе гӀарацги букӀун, нахъе хутӀараб букӀин кколцин гьелха. Ай, гьаб цебехун бицараб жоялъул цонигияб бицизе тӀалъуларо рукъха, тӀахьал, додин гьаниб бицизе тӀалъуларо, хӀежалде ине боцӀи данде гьабиялъе гӀоло. ГӀалимчиясул тӀахьазда жанир кӀи-кӀи релълъарал тӀахьал ругони, гьел цоялдасан рикӀкӀун, цоялдасан цӀикӀкӀун ругел релълъарал тӀахьал рихьизе тӀалъула ва гьелдалъун паризаяб хӀажги гӀумраги тӀубазе рес рекъезехъин бугони. КӀи-кӀияб лъабаб тӀехь рекъолъун вачӀо, хасал харал тӀахьал ругони хири-хириялха. Цо тӀехь бугони, цо экземпляр гӀеларищха, цогидал ричил алла шагьат васацинха. Цоясул кӀудияб машинаги букӀун, гьелъул цо бутӀа бичизе данде кколеб бугони ва гьелъухъ щвараб жо тӀаде лъунни, хӀеж тӀубазе гӀезе жо данделъулебги бугони, гьебги бичун хӀаж тӀубазе тӀалъула. Дуда рекъолареб, мун гӀадазул букӀунареб кӀудияб мина бугони дуда, минаялъул бутӀаги бичун, мунги дуда рекъараб бакӀ дите хутӀараб бичун ин тӀалъулацинха. Гьесул жив гӀадинав чиясе рекъолелдасан багьаяб мина батани ва гьелдасан гьитӀинаб минаги тӀад гьесие гӀолеб бугони, гьесда гьеб бичун жиндирго рекъараб минаги босун, тӀолъараб гӀарцухъ хӀежалде ине тӀалъула. Гьединго паризаяб хӀежалъе гӀоло бичизе тӀалъула машина ва щиб бугониги ижаралъе кьураб, гьелдасан гьесие хайир бачӀунеб жо. Гьединго хӀежалде буссинабизе тӀалъула даран-базаралъул боцӀи. НикахӀалде хӀажалъи бугев чи вугони ва гьесухъги бугони хӀежалъе яги никахӀалъе цоялъе гӀолеб боцӀи, гьеб гӀарцудалъун никахӀ гьабичӀони, зинаялде ккезалде хӀинкъи бугеб хӀал батани, никахӀ цебе гьабизе тӀалъула. Гьединаб хӀал батичӀони, гьесда гьеб гӀарцухъ хӀеж тӀубазе тӀалъула. РекӀине жо жиндирго гьечӀев яги ижаралъе кквезе ресги гьечӀев чиясдаги тӀалъуларо хӀежалде ине, гьев Маккаласан кӀиго мархӀалаласан цӀикӀкӀараб манзилалъ рикӀкӀад гӀумру гьабун вугев чи ватани, мархӀалаласан 95, 92 километр буго кӀиго мархӀала. ГьебгӀан заманалъ, гьедигӀан манзилалсан рикӀкӀад ватиас нахъе, цинги гьеб в рамках 92 километра вугев чиясда тӀалъула цинги Дугьаса тӀадехун вугев чиясдаха, цинги рекӀине жо букӀине ккола осул, гьенисе тӀадехун вугев чиясул рекӀине жо гьечӀониги хӀеж тӀалъуларо цинги осдаха. Амма гьедин рикӀкӀад гӀумру гьабулев вугониги, вилълъанхъизе бажари бугев чиясе суннатлъула вилълъанхъун хӀежалде ине. Гьеб манзилалдасан Маккаялде гӀагараб бакӀалда чӀарав чиясда вилълъанхъизе кӀолеб бугони вилълъанхъун хӀежалде ине тӀалъула. Вилълъанхъизе кӀолеб гьечӀони, кӀудияб захӀмалъи баччун гурони, гьеб мехалъ гьевги гьединго Маккаласан рикӀкӀад гӀумру гьабурав чиясда релълъун вуго. РекӀине жо гьечӀони, гьесдаги хӀеж тӀалъуларо вилълъанхъизе бажараб бакӀ гьечӀониха. Унтун яги кӀодолъун, херлъун, черхалъул бажари гьечӀони, киналго цогидал шартӀал ратани, ратарав чиясул ва гьесул нухда кӀудияб захӀмалъи баччизе кӀолеб хӀалги бугони, гьединав чиясдасанги тӀаса ккола хӀажги, гӀумраги жинцаго гьабизе тӀалъи ва гьесда тӀалъула аминияв чи витӀизе хӀеж гьабизе яги васият гьабун тезе жиго хведал нахъе батараб жоялъун хӀажги гӀумраги тӀубай абун. Ва гьесул нухда кӀудияб захӀмалъи баччизе кколеб хӀалги бугони, захӀматго хӀалихъе гурони дове щвей мажгьур чиясда цинги гьес гьедин гьабилаха. ХӀеж чи витӀила, гьелъин васият гьабила. Гьаб нухда бихьулеб, баччизе захӀмалъулеб къварилъиялдалъун хӀаж тӀасан кколев чи самолетазда рекӀун ине рес бугеб, гьаб нилъер заманалда надираб жо буго. Машиналда рекӀун хӀажалде ине кӀоларев чиясе самолеталъе гӀураб боцӀи щванани ва гьелда ине кӀудияб захӀмалъиги батичӀунани, гьесда самолеталда жиго хӀежалде ине тӀалъула, жинцаго хӀеж гьаб тӀубазе ва чи витӀизе гьесие бегьуларо, щайгурелъул самолеталда ине гӀарац бугесда хисаб дула ине ккеларищха? Ине бажаруларо чилъун тезе бегьуларо цинги дохъ. Бецав чи хӀежалде иналъул хӀукму. Бецав чиясдаги жиго хӀежалде ине тӀалъула, цадахъ квер ккун вачизе чӀобого гьесие лъикӀлъи гьабун вахъарав яги гьоркьохъеб ужраялъухъ вачӀунев чи вугони. Жиго лъикӀалъе лъун вутлараниги, ялъуни гӀарац кьун гьекъараб цо багьаялде цадахъ вилълъинчи щвани, бецасе тӀалъулцин гьаб. Гьединго унтарав яги херав чиясе кумекалъе чи вугони, гьоркьохъеб ужраялъухъ яги гӀодов, яги чӀобого вукӀунев, вачӀунев ва гьесул кумек бугони, бажарулеб хӀалги батани, гьездаги тӀалъула жидецаго хӀеж гьабизе. Гьаб кӀиего чиясул, ай, бецасулги, херасулги, Цогидал киналго шурутӀал хӀасуллъун ватанани, гьеб мехалъ буго гьезда хӀаж тӀалъулеб. Кумекалъе чагӀи ругонани ва гьезие кьезеги боцӀиги тӀокӀлъун бугони. Гьединго хӀаж тӀалъи тӀасан ккола гӀаммаб хӀалалъул божи гьечӀолъи нухалъул батани. Нухтасабиде божилъи хвалараб мехалъха, безопасность гьечӀунани, квешаб хӀал бугони, хадагъ ккун, хъачагъал цӀикӀкӀун дури, гьеб мехалъ тӀаса ккола цинги эб. Нухта хъачагъазасан, гӀалхул хӀайванасан ва щиб бугониги жоялъул, чиясул жиндирго черхалъе яги гьесул кодоб бугеб боцӀиялъе заралалда хӀинкъи бугони, гьединаб заманалъ хӀеж тӀалъуларо. Цадахъ заран-базаралъе босулеб гьукъараб къаялъе гӀоло хӀинкъи букӀин гьеб гӀузрулъун рикӀкӀунаро. Цадахъ бегьуларо жоги босун, гьанже гъо бегьуларо жо вас нухаса бахъизе бугилан, гъозол хӀинкъи кколаро хъацинха. ХӀелде унаго нухда гӀурхъабазда рукӀа, цоги бакӀалда рукӀа, полициязе гӀарац кьезе карагьаталъун бихьизабун буго, гьел гьелда ругьунлъичӀого рукӀине. Ралъдалъ гамаялда рекӀун гурони ине нух гьечӀеб бакӀ бугони, гьенисан гӀадамазда хӀажалде ине тӀалъула, цо-цо гуми гъанкъи кколеб бугониги, гӀемерисеб хвасарлъи букӀунеб бугонани. Гьанже гама гъанкъизе гьечӀищха цинги гъоб нухда хӀинкъи кколарищин абун суал, ну, гӀемерисеб хвасарлъи бугонареха, гьеб мехалъ ине кколеб цо-цо тӀокӀ кколеб жо, гьедин бокьарал бокьараб жо кколарищха цинги. Нухалда хӀинкъи букӀун, охранал рачун тӀубалеб бугони, боцӀул рахъалъан рес бугони, гьоркьохъеб багьаялъухъ щолел ругони, гьел ижаралде ккун хӀаж гьабизе тӀалъула, нух лъалареб бугони, гьеб малъизе чи кквезе тӀалъулеб гӀадин. Охрана кквезе кӀолеб рес бугони хадур, охранаги ккун гьабизе тӀалъула доб. ХӀежалде щвезе рес букӀинги, хӀажги гӀумраги тӀалъиялъе ругел шурутӀалдасан шартӀ буго. Дуе щвезе рес букӀинха. Ай, хӀаж гьабизе кинабго рахъалъан рес рекъараб ва кодобе гӀарац щвараб микъоялъ хӀаж тӀалъарав чи вугеб бакӀалдасан, хӀаж тӀалъарав чи вугеб бакӀалдасан ГӀарафа къоялъ ГӀарафалде чӀезе щолеб куцалъ заман хутӀун батичӀони, гьеб соналъ хӀаж тӀалъалалъун гьев вукӀунаро. Цебесеб къайдаха, хӀежалде дуе щвезе рес гьечӀегӀан замана хутӀараб мехалъ, масала, анкь къваран ватаниха, дуе ине лъабго къо ГӀарафалде ине хутӀараб мехалъ щвана духъе гӀарац. Дуеги ине бокьухъе нахъе гӀура гӀарац щвана. Щвананиги мун хӀеж тӀалъалъ никӀвачӀа, щай дуда физически исана уже дуе ине рес гьечӀелъул мун. Лъабго къо жани гӀодосан унего нугӀчӀунани, цинги гьеб лъабго къо жани дуе чи щолалъуха. ХӀаж тӀалъиялъе руччабазе хасаб шартӀал. ХӀажги гӀумраги тӀалъиялъе ругел шурутӀазул руччабазе хасаб кӀиго шартӀ буго: рос яги махӀрамав чи цадахъ вукӀин ва гьей гӀиддаялда йикӀунгутӀи. ЧӀужугӀаданалда хӀаж тӀалъизе кканани, церехун рицарал шартӀазе тӀаде гьелъие цоги шартӀ буго: рос яги махӀрамав чи гьелда цадахъ вукӀин, яги гьездасан цояв цадахъ рачизе рес букӀин. МахӀрамав чи эмен, вац, вас гӀадав насабалъул рахъалъан яги росасул эмен, вас гӀадав ригьнал рахъалъан яги рахьдал вац, рахьдал эмен гӀадинал ругон рахьдал рахъалъан вукӀиналъул батӀалъи гьечӀо. МахӀрамав чи балугъав яги цӀакъ цӀодорав вугони, балугълъиялде вахунев вукӀине ва гьев гьоркьо-гьоркьоб гьей йихьулеб хӀалалъ гьейгун цо къокъаялда жанив вукӀинеги шартӀ буго. ЦӀакъ цӀодорав вугони, гьелъул махӀрам беццав вугониги, гӀолилан абулеб буго гӀемерисел гӀалимзабаз, цӀодорав чи вугелъулха. Имам ШафигӀи мазгьабалда гьел росасул яги махӀрамасул бакӀалда кӀиго яги гьелдасан цӀикӀкӀун божарал аминал руччаби рукӀарабги гӀола паризаяб хӀежалде ине тӀалъизе кканани. Мугъниялда бицун буго, АзругӀияс абулеб бугилан, гӀемерисел гӀалимзабаз абулеб бугин, гьелда цадахъ кӀиго чӀужугӀадан йикӀарай гӀолилан, тӀоцебесеб паризаяб хӀежалдеха руччаби кӀиго чӀужугӀадан гӀолилан абунха. Имам Абу МухӀаммад Рамалиясги гьелда мочӀай гьабун буго ТухӀфаталда. Гьабун буго. ТухӀфаталда Ибну ХӀажарас абулеб буго, гӀалимзабазул цо къокъаялъ чӀезабун бугин, чӀужугӀаданалда хӀаж тӀалъизе кканани, гьелда цадахъ бищун дагьей лъабгониги божи бугей чӀужугӀадан йикӀине кколилан. Жигоги Ибну ХӀажар гьелдаги гьетӀун вуго. Гьаб бицараб гӀалимзабазул хилаф чӀужугӀаданалда хӀаж тӀалъи тӀалъунгутӀалде бицунеб бакӀалда бугеб жо буго. Гьелъие тӀалъун гьечӀониги, паризаяб хӀаж тӀубазе ине бегьулищин абуни, бегьула гьелъие цойгониги божи бугеб гьалмагъгун гьей тӀубазе ине. Гьединго бегьула чӀужугӀаданалъе паризе хӀаж тӀубазе ине, яги назру гьабун тӀаде босараб, яги бецӀулеб хӀаж гьабизе ине, гьалмагъго гьечӀого, жийго цохӀого, щибго шаргӀалъ гьукъараб жо жийго йикӀиналъул жиндихъаго яги чияр бихьиналгун ккунгутӀиялда гьей, якъинго жиндаго божарай ятани ва гьелъул рахъалсан хӀинкъи гьечӀеб божараб заманги батани, гьединаб хӀалда гьеб бакӀалда шаргӀалъул рахъалсан тӀалъулеб гьечӀониги, бегьула ине шаргӀалъ паризе хӀеж гьабизе, тӀоцебесеб хӀеж гьабизе, жийго жиндаго бажарулей гӀадан йигониги. ЧӀужугӀаданалъ махӀрамги гьечӀого суннатаб хӀаж гьабиялъул хӀукму. Гьаб цебехун бицараб жо буго, чӀужугӀаданалъ исламалъул рукнулъун бугеб паризаяб хӀаж, яги гьелъ назру гьабун тӀаде босараб, яги гьелда бецӀизе тӀалъараб хӀажалъул бугеб жо. Суннатаб хӀаж гьелъ гьабулеб бугони, яги бокьараб цогидаб суннатаб, ай, гьелда тӀадаб гьечӀеб зияраталъе гӀадинаб къокъаб бугониги, сапаралда гьей яхъуней йигони, цадахъ рос яги махӀрам гьечӀого гьелъие гьеб хӀарамаб буго. КигӀан гӀемерал божи бугеб руччабигин яхъаниги, варасасул изнулалъун ятаниги, кӀудияй йигониги, сурукъай йигониги батӀалъи гьечӀогун, гьелъие хӀарамлъула нилъер гьалхалъуца жакъа нилъер кӀудияб проблема буго жо буго гьал руччаби. Рахъун гурони чӀоларел рукӀунаха кутак жабизе гӀадинан, цинги цадахъ махӀрам гьечӀониги ине рагъарулаха. Хирияв аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам абун буго: «لا يحل لامرأة تؤمن بالله واليوم الآخر أن تسافر مسيرة يوم إلا مع ذي محرم». МагӀна, Аллагьасдаги ахир къиямасеб къоялдаги иман лъолей чӀужугӀаданалъе хӀалаллъуларо гьелъ сапар гьабизе цо къоялъул манзилалъ цадахъ махӀрамав чи гьечӀого. Жеги гӀемерал тӀахьазда гӀалимзабаз сарихӀго хъвалеб буго, Маккалда чӀарай чӀужугӀаданалъе ТангӀималдасан, ай ГӀаишата масжидалдасан руччабигун цадахъ суннатаб гӀумра гьабизе хӀарамаб бугилан рос яги махӀрамги цадахъ гьечӀого. ИгӀанаталда ДимятӀияс хъвалеб буго, гьединаб махӀрамги гьечӀого суннатаб сапар гьабулелъ гьеб назру гьабун тӀаде босани бегьилилан. Гьедин гьеб бегьиялъе гӀиллаги бицунеб буго, назру гьабидал гьелда гьеб тӀадалъун лъугьунеб бугелъул абун. ГӀабдул-ХӀамид Ширванияс ва Ваннайясдасан босун буго, ТухӀфаталъул хӀашияталъул бицунеб буго, цинги гьедин махӀрамги гьечӀого суннатаб сапар гьабизе бокьарай чӀужуялъе назру гьабидал гьеб бегьизе кканани, гьелъие шартӀ бугилан гьеб назру гьаби гӀицӀаб Аллагьасе гӀололъун букӀине, сапаралде яхъизе хӀалалъиялъул къасдалдаги гьечӀого. الحمد لله رب العالمين. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.